Hola chicos, aquí estamos de vuelta en 99 noches en un bosque, pero no voy a estar solo, voy a estar con Reni. ¡Hola! Y acaban de grabar una nueva actualización que es la de nieve y 4 nuevos logros o misiones que hay que hacer, chicos. Entonces, vente Reni, vamos a iniciar una partida para ver si... ¿Qué cosa? Yo quiero un oso. Un oso. A ver, vente, mueve. Yo voy a ir con la clase Alien y Reni va a ir con la cocinera para que no nos muramos de hambre. ¿En el bosque? Sí chicos, del otro capítulo no nos ¿Ya pasamos... logramos hacer el No pasamos el 99 y hoy el día de hoy intentaremos pasarnos el juego. Ok, vamos a voy a dar... conseguir comida y yo conseguiré un recurso social que necesito. Ok, dale, Reni. Conseguimos madera los dos y yo consigo comida. Pero hay que subir esto rapidísimo. Ok, vamos. Maderita. Estamos pensando infiltrarnos o meternos a la base de los que creo que en el anterior video no tenemos tiempo para meternos. Ok, tenemos ya una piel de un pie de conejo. Ok, Reni, consigue un poquito más de madera. Tra. Chicos, les voy a decir un poco de la actualización. Dicen que la de esta de las nieves está... Ok, ya tengo 2 pies de conejo. Dicen que lo de la nieve... Lo de la nieve hay muy buen loot, pero muy difícil de pasar. Pues está muy rápido eso, ¿verdad? Ok, vamos a poner por acá. Ok, Reni, la fogata ya está a nivel 3 para que yo ya vaya a explorar. Ok, Reni, ve, déjame, le echo un carboncito. Y les voy a explicar un poco de lo de la actualización. Ándale. Metieron mamut Osos polares y como zorros y como zorritos. que atacan en manada. Ok, voy a ir aquí explorando, chicos. Ok, estas sillas son muy útiles para craftear las primeras cosas. O una, ¿cómo se llama? Una gasolina. Una gasolina, guárdala, Reni, no la eches, guárdala. Ay, Dios mío, este cofre tarda mucho en echar. Hablando de nieve, me acabo de encontrar el bioma de la nieve. Oye, este cofre está trabado. ¿Será prudente meterme en la nieve? No, Reni, no te metas a la nieve, no te los... Ok, una linterna, una silla, También hay unos casquitos nuevos que carbón. de la nieve. Reni, ¿dónde estás? Literalmente este juego saca actualizaciones. Reni, ¿dónde estás? Días. Voy a echar la madera. Tengo 20 de madera. Vamos a construir un mapa. Traje una chatarra. Ok, Reni, empieza a estar agarrando un poquito de madera. Oh, un cofre, vamos por el cofre. Yo voy a ir acá arriba. Ahí está la nieve, ya iremos para allá, Reni. Pero cuando estemos un poquito más rotos. Vamos a intentar hacerlo lo más speedrun que podamos para que nos dé tiempo de explorar y de meternos a infiltrarnos a todo. La noche se va a acercar, ok. Una hacha buena. Ok, bien, me sirve. Lo que voy a hacer... Aquí hay un niño. Voy a empezar a darle de sus buenos... Te traes la piel de lobo. Ok, sí, me sale claro. Te sale, te traes la piel de lobo. Ok. Vamos a empezar a liberar al pequeño niño. Ok. Falta piel de lobo. Dale. Ok, la llave. Para acá. Y nada más me faltó una piel de lobo. Y bueno chicos, como el video de nuestro primer video de 99 noches en el bosque estuvo teniendo bastante apoyo, vamos a ver si hacemos Ok. Que me salga un saco bueno. Ah, no. Es que ya tengo el pie de enojo. 500 días. Ok, Reni, saco bueno para mí. Ok, entonces el pie de conejo ya no me serviría para nada. Ya estoy de vuelta aquí, entonces vamos a echar todo. Bueno, esto ya es comida. Entonces voy a quemar toda la comida. Espera verte ahí. Ok, listo. Reni, he hecho un carboncito, nomás un carboncito para que no se acabe toda la gasolina. Miren, aquí ya traje. Cuando exploremos todo, ya procedemos a subir de nivel la cosecha. Ok. La gasolina. ¿Puedo agarrar la piel de lobo? Ok. Sí, no. Bien. Ok, una gasolina. Un lobito. Ok. Voy a intentar matarla porque te chicas. Ya. No sé si podamos, no sé si nos dé para... Ya sé, juego, que tengo hambre. Ahorita voy a ir allá a comer. Igual crafteemos una cosa de esas de los de Yunque, a ver. Vamos a ver si podemos craftear. Ok, un vendaje. ¡Ah! ¡Muere! Ahí. Es que voy a comer un poquito. Uy, casi muero.
Y tengo una carne, si no me iba a morir. Ok, voy a sesionar. Hola. Hola, Reni, ¿qué es aquí? ¿Qué es eso? Pues explorando, ¿qué voy a hacer? Ah, sí, es cierto, yo debería estar consiguiendo más. Ok, ya. Ni hay comida, ¿verdad? Espero que saquen lobitos. Hay comida. Pero si hay lobitos. No, porque que puedas respetar y que sean tuyos. Que te ayuden a pelear. Ok. A la torre, lo que nos trae fue carbón. Estaría muy padre. Ok, voy a poner esto por aquí. A ver, entonces ya va hora de subir la base. Ya la subiste, ¿verdad? Ash. Bueno, ya tenemos 30. La vamos a subir. Quítate, niño, no importa. Ándele. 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 Esto va a ser para saber cuánto le falta al día para que se acabe. ¿Ok? Brújula. Una Kamaguchi. Ready, ponemos madera para construir la cama vieja. ¿Lo podemos mejorar? Sí. Dale, mejoralo. ¡Hala! El reno. ¿Tengo linterna? Ay, mira lo que crafteé. Vas a contar. ¿Por qué crafteaste? Crafteé una estantería. ¿Pero por qué lo crafteas? Entonces, No, macho, Ren, ya estás gastando la metal. no, es que fue por accidente. Ok, creo que ya hay que empezar a subir esa cosa. La fogata, porque es que literalmente ya me estoy comiendo todas las exploraderas. ¿La qué? Me estoy comiendo todas las exploraderas. Intento explorar, ya no hay mucho espacio para... Ok, Ren, empieza a subir la fogata. ¿O me dejas echarle la gasolina? Sí. No, madera. Un carboncito. ¿Saco bueno para ti? Falta tantito. Ya tengo el saco bueno. Ah, bueno. ¿Ah, tienes saco bueno? Ok. Sí. ¿No te acuerdas que la piel de conejo que tenemos? El pie de conejo. Ok, entonces... Otro vendaje. Oye, Reni, ya se va a hacer de noche, ¿no? Sí, creo que sí. En 3 segundos. Ok, yo ya voy llegando con quiera. Ok, lo voy a echar esto. Agarra esta madera, ¿verdad? Échala toda. Échala, Vaya, ¿cuánto carboncito? échala toda. No la eches. Aquí echa todo. Aquí echa todo. Aquí echa todo. Ah, ok. Reni, ¿la madera? Pero necesitamos más madera. ¿Te acuerdas que eché toda la madera? No manches, Reni. ¿Sí? Yo mando a pasarlo así. Tengo que para hacer la olla de coco. Ok, hazla. Y yo tengo para hacer un cultivo. Y yo tengo para hacer... No sé si hacer un cultivo. Ya hicimos la calleja, ¿no? Ok, ese yo lo quiero para comérmelo y claro. Ok, día 6. Creo que el niño ya está suelto. Dame esa sopa. Ok, voy a tomar las coordenadas del niño. 2, 3. ¿Las sazonaste? Sazónalo, es que no las sazonaste. Ok, no me van a venir a atacar, obviamente. Su comida no sé si agarrarla. Ok, vamos para acá todos los tres. ¡Hala! Aquí encontré una base de los... de plasteo. ¡Ay, Dios mío! Me persiguen muchos lobos. Ok. ¡Ay, Dios mío! Ok. Que no se me sobrecargue la arma porque si no estoy muerto. ¿Dónde? Los árboles de la nieve sí se pueden talar. No manches. Donde camino hay lobos. Alfa. Esto lo meto con la hacha.
Estoy atacándole con... Uf, que se va a matar. Ok, ¿me va a comer un vendaje? ¿Qué pasó, papus? ¿Qué pasó, papu? Ándale. Misión suicida. ¡Hala! Ese es un chango, se subió. Ándale. Uy, corre ¿A poco te poco metiste yo. a la de estas? Me metí con estos. Es que... ¿Te metiste a la nieve? No. Ok. No necesito bala de revólver porque te consigo un revólver. Tengo un revólver. No manches. ¿Y balas? Vas. No, a ver. No, tú, ya tengo esto. Ok, vas, Ronnie, vas. Ya se entregó un nuevo niño. ¡Ay! ¡Muerte! ¡Ándele! ¡Ganamos! Ay, no me he ganado. Ándele, muérete. Ok, bien. Ok, tengo chatarra. Y comidita. Ok. Ya tenemos esto. Ok. Un hoyo de crow. Renny, voy a ayudarte a conseguir madera porque veo que hay un milento de madera. Ok. Si mejor ya vamos con los cortitos. Ay, Renny, pues ¿cómo vas así con los cultistas? Ok. Ah, soltaron gema y no nos dimos cuenta. Ok. Renny, empieza a conseguir un poco más de madera. Ok, dime que un rifle para ti. Un rifle para ti, Renny. Ok. Nada más tengo que resistir. Ay, creí que eso era un oso. Y aparte aquí no hay osos. ¿Sabes qué? Antes de que tarde más y este... Te lo voy a entregar al rifle y con sus respectivas balas. ¡A la bestia! ¿Y esa madera? Ok, aquí te dejo todo tu rifle y tus balas. De nada, Renny. ¡Una pechera de cuero! ¡Woo! Llegar para Navidad. ¡Otra pechera de cuero! ¡Woo! Y yo ya tengo pichera de cuero. ¡Woo! Ok. ¿Tú crees que alcanzo a regresar? Sí. Ya llegué. ¿Pero qué te estaba persiguiendo? Nada. ¿Entonces? Solo que había unos cultistas y me pegó un cultista y me dijo a uno. Y por eso, y luego era de noche y dije, ay, no manches, me va a agarrar el ciervo. Y me va a agarrar el ciervo. Pues a mí mira quién le agarró el ciervo. Ok, madera. Porque no consigo mucha madera. Ok. Ok, necesito rápido un... Pues que se la eché el carbón. ¿Pero por qué se la echas? No quiero. Ok, así. Me voy, Renny. Muérete, ciervo. Renny, échale un carbón porque ya se va a apagar. Ya tenemos 6 días de multiplicación. Ok. Ay, yo odio los lobos. Ok, balas de rifle, pechera de cuero, gasolina. ¡Me estoy muriendo de hambre! Eh, Un agua. Ay, Renny, ¿por qué te por una bendita hambre? Justo me había salido un botiquín para mí. Se me olvidó dar a mi guiso. Ok, yo voy para allá. Ay, muévete, lobo. Ándale. Vámonos a rezarnos. Regrésate, Renny, porque no quiero que te preocupes. Renny, tráete 20 guisos en tu inventario, por favor. Un vendaje. Larga ese ciervo de... Renny, ¿qué haces ahí atrás? Estoy matando al ciervo. Matando al ciervo. El ciervo te va a matar antes a ti que tú a él. Ok, ahí te traje cosas. ¡Ah! Eso me da algo. Y trajo una...
Ya tenemos todo esto. Ok, a echar la madera. Es que necesitamos Parece. más siembrería. Parece. Reni, ¿tú crees que ya va para el siguiente? No, el siguiente niño creo que está la fogata nivel 5. Sí, la fogata nivel 5 por la siguiente. Te voy a conseguir madera ya que vas muy lento de madera. Día 18. Y no hay señales de la base de los cultistas. Ok, me voy a llevar un guiso rapidito, sí. Reni, cuando acabes de explorar todo, procede. Este guiso mío. Tengo un vendaje, así que. Reni, no te muevas, por favor, ¿ok? Ok, me voy a explorar, adiós. Ok. Lenny procedió a rescatar todos los niños. Gasolina. Ok, aquí. En este lugar estoy encontrando muy buen loot. Está bueno. Uff. Ok, voy a comer esto. Chatarra. Sillas de metal. Ah, la buena, buena, buena. Sí, ¿a poco existen? Sí. Ok, un pastel. Bueno, Reni, estoy consiguiendo muchas cosas buenas. Oh, Dios mío, ya tengo un buen loot. Y dime, vamos a ver qué hay acá. Necesito un saco bueno. Bueno, un saco más mejorado. El de 25. No me hagas esto, no me digas que mucho buen loot. Voy contigo para. Pero es que ya se va a usar un diamante. Es que va a ser de noche. Ok, la madera que traigo la voy a dejar. No traigo madera. Wow, qué feliz estoy. Reni. Voy contigo, Ah, voy contigo. carne. No, Reni, redeta, es que ya se hace de noche. No, tengo linterna, puede. Un bar de rifle. Ok, ven rápido, aquí hay loot. Eso es una casa del árbol. Ven rápido, Reni. Me asustó una. No, ¿qué estás ahí? Pues estoy arriba, te estoy diciendo que estoy arriba. Vete por acá, rápido. Guachonina, no. ¿Qué? ¿Qué hace un lobo aquí? Reni, tú súbete. Ya, ven rápido, ven rápido. Ya, corre, corre, corre. No, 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 no. Madera. ¡No es necesario, corre! Bueno, sí, sí. Corre, Reni, corre, corre, corre. Ta, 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 ta. Ok, ok. Reni, ven y ve con la madera que agarraste. Tenemos. ¡Ah, la torre! Tenemos de total. ¡Ay! 70 de madera. Como tenemos mucha madera, voy a construir un pararrayos. Yo tengo rayos. Ok, aquí voy a poner pararrayos. Y vienen aquí todos los rayos. Muy alejado de nosotros. Ok, Reni, ve con la madera que se encontraron. Necesitamos un impulsador. Ok, yo me voy a explorar. No, no tengo hambre. Ok, listo. Bueno, Reni, la iglesia te agarra madera. Puedo plantar. ¿Plantar chile? Ok, bueno, planta chiles, planta chiles. Voy a intentar encontrar más loot. 31 balas de rifle, bien, bien. Es que eso es lo que necesitamos para saquear los cultistas. Muchas balas de rifle. Pinta bien, nada más es que tener cuidado en nuestra vida. Tenemos mucho metal, sí. Uf, la para de llover. Ok, voy a poner un cofre. Y me voy a ir regresando porque necesitamos, ¿cómo se llama? Ok, ay, ¿por qué me salen pechadas de cuero? Ya tenemos Que salga una de. pila de monedas. Ojalá que saquen nuevas pecheras de cuero como el Minecraft. Uy, uy, uy. Que saquen una Ok, retirada. No pienso ganar nada más, retirada. Por culpa del cobre se puede ir armaduras de. No, Dios, estoy la camiseta.
¡Aléjate de mí! Se me sobrecargó y voy muy lento. Se me sobrecargó. La otra estoy esquivando todo. ¡Ay, Dios mío! ¡Mueran! ¿Qué? No está en cuenta. ¿Mataste su caballo o qué? No, yo no lo maté a su caballo. Ok. Yo lo mataré. Bueno, ahorita me la matamos al caballo. Nada más te la digamos con él para que no te fotos más bonita. Se nos va a apagar la fogata. ¿Qué hacemos? Ok. Ok, le voy a echar acá. Reni, la poquita madera, muy poquita madera. Bien, primero vez que te digo que agarro bien madera. Ok, Reni, van a venir un nuevo mod que es el de arquero. Esto es una pelea entre... Es una pelea de yo lo mato, yo lo mato. Ok. Es que los arqueros son los más molestos del mundo. Uy, uy. Ah, qué mango. Lo matamos. ¿Soltaste tu rifle? Yo los distraigo todos. Vénganse para acá. Es una guerra entre titanes. Todos vengan, bonitos. Atrás. Reni, te estás muriendo aquí. Come. Los voy a alejar. Ok, dale. Ti. Muerte. Muérete. Mientras busca tu rifle. Que no se me sobrecargue porque voy muy lento. Si se me sobrecarga, voy demasiado lento. Dios. ¿Por qué te moriste ahora? ¿Pero por qué no comes carne así normal? Deja de estar esperando mucho tiempo. Ay, Dios mío. Es que Reni, ¿qué vamos a hacer contigo? Es que Reni, ¿qué vamos a hacer contigo? Dime. Explícame en mi bendita vida qué vamos a hacer contigo. Mátalo. Ay, no tengo. Bueno. ¿Cómo que no encuentras tu rifle, Reni? No digas ahora que se quedó por el mapa. Reni, aquí está la base de los cultistas. Ok. Aquí está la base. Ya desbloqueé la base de los cultistas. Ren, ¿ya cogiste otra rifle? No manches, Reni, ¿cómo así? Dios mío. Échale un carbón y ya. No, échale un carbón y ya. Reni, no me dices que perdiste la ubicación de eso. ¿Qué? ¿Cómo que perdiste su ubicación, Reni? Reni, ¿cómo que hace? Reni, enciende la bendita fogata, por favor. Reni, ¿sabes que el cierro se va a poner diablo si la fogata no está prendida, verdad? Pero si ya la encontré. ¡Ya la encontraste! Reni, ¿cómo eres? Ay, Dios mío, por favor. Por favor, necesito ya, por favor. Quedó un cultista. Ay, se me olvidó matar. ¡Ah! ¿Sabes qué? Ya vamos a subir esta bendita fogata a la... Ándele. ¿Y qué tiene? Casi perdemos todo el esfuerzo, Reni. Casi. Esta partida pinta... Vamos muy bien, Reni. No hay que hacer payasadas, sí, exactamente la palabra. No hay que ser payasadas. Voy a agarrar así. ¿Dónde quedó? ¿Dónde quedó? Quedó arriba. ¿No está por arriba?
A ver, Renny, dos. ¿Qué tal? Tengo 6. Bueno, no sirve. Ok, a ver, señora Renny. Voy a ir por el otro chamaco. Que ahora hay osos. Renny, aquí creo que va a necesitar tu Michi ayuda. ¡Oh! ¿Qué es esto? ¿Y toda esta madera dónde salió? ¡Ah! Ok, Renny, ven conmigo por la base de los del oso. Tendremos una larga travesía. Por la base del oso. Mi compa al menos está por la base del oso. Ok. Tenemos esta herramienta para ir más rápido. ¿Y qué vamos en el día 40? Ok, comemos. Día 42. No han venido a atacar los aliens. Los aliens que no casi no vienen. Ok, listo, Renny, sígueme. ¡Vámonos! Entramos a la base de los osos. Bueno, y alfas. Hay una base esta que pinta azul. La bestia, mira, ya te están conectando un chorro de cosas. Ok, voy para acá. Están conectando toda la manada de los osos. Ok, Renny. Ok, aquí ya tenemos un oso. Y la manera más fácil de matarlos es rodear. Me voy a subir a la montaña. Ok, Renny, espérate. No, no, corre, Renny, corre, corre, corre. Me están pegando. ¿Sabes qué, Renny? Hay que regresar a la base. Hay que venir otro día porque es que... Voy a intentar matar apenas un... Hay que matar al menos un oso. Toma. ¡Regrésate, regrésate, regrésate! Bueno, Renny. Ok. Al menos hay que Yo matar... me regreso, yo me regreso. Yo ya me tengo que regresar, Lola. Ok, Renny, desde. Ya. Yo también, Renny. Ahorita vamos otra vez, ¿ok? Es que me están conectando un chorro de los osos. Pues que esperabas, esto es más peligroso. Casi que con esta trampa. Después otro más fácil. No es nada fácil, el juego este juego no es nada fácil. Sí, es cierto. Difícil es el segundo nombre. Oigan, creo que ya sé por qué no nos agregan el modo pesadilla. Imagínate que era un nuevo pesadilla, ¿qué sería? Porque la nieve ya es como el modo pesadilla. Imagínate la nieve en el modo, con el modo pesadilla. Pesadilla. Pesadilla, pesadilla. Yo le digo pesadilla. No manches, no me... Renny, guarda la ubicación donde estoy. Por favor. Guarda las coordenadas. Bueno, obviamente guarda donde estoy. Sí, ya sé. Ni modo. ¡Oh! Ya la guardé. ¡Que lleguen unas trampas! Ya me la memory. Ándale, cayó una trampa. Ya regrésate, ¿no? Sí, ya sé, ya ni modo. Lo bueno es que siempre cargo un guiso. Ok, la zona donde estaba. Ok, ya guardé la ubicación de la zona donde estaba. ¡Tengo hambre, Renny! Dime por favor que tienes ahí como una buena comidita rica. Tengo 2 guisos. Ok, dámelos. ¡Oh, Dios mío! ¡Dios mío! ¡Ah! ¿Qué pasó, Bango? ¡Rápido! ¡Me morí! ¡Me muero! ¡Vencido! No digas, estoy la que se apaga la fogata. Luego no mires si lo que te necesitas. ¿De dónde? Para que me veas. Cuando me muero, ¿de dónde? Yo te esta camisa. Renny, ¿tienes madera? Es que mira, estamos sobrecargados para que se acabe esto. Renny, toma madera rápido. Sí, pero no hay que echarla porque con qué se haga. ¿No le echas? No, no te preocupes. Dios mío, lo más difícil de esto es la bendita fogata. La fogata... Hasta la fogata la odiamos todos. Es muy difícil de subir. Voy por el niño. Es que... ¡Ah! La revista. No, no quiero ver. Renny, sí, entonces la cosa pequeña. Ok, Renny, voy por el niño, así que... Agécate.
Si se paga echarle a combustible el carbón que veas. ¿Cómo que el ciervo tiene hambre? Ciervo de caca. Lo odio. Es donde voy. Guardé su ubicación. Pero Dios mío, me está persiguiendo medio mundo. Medio server. El server. Yo, porque yo soy El server me odia. el creador. Porque tienes que poner un millón. Porque no hay un carbón en una trampa. ¡Hala! Cayó en la trampa del lobo. Amatica de mosto macane. Ok. Bueno, chicos, Ok. bastante bien. ¡Hala! Bestia, lo subo muy rápido. O sí que esperaba los osos. No, que vayan muy lento. ¡Ah! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Oh, la base lo resguarda 2 osos. Ahora es amarilla. En la otra hay 6 osos. Estoy viendo cómo llora el ¡un hacha, güey! ¡Vamos! ¡Un hacha buena! Ah, dámela. No. Yo no conozco. ¿Tú por qué mereces un hacha? Yo estoy tentado haciendo toda la chamba. No digas que soy tan niño. ¡Ah! ¿Qué pasó? Déjenme en paz. Déjenme en paz. Sean buenos osos. Sean, bueno, lobos. El señor que lo mató con una bala de rifle. ¡Ah! ¿Qué pasó? Ok, voy a llevar esto. Automático. Ok, voy a llevar la... ¿Quién me está pagando? Renny, nos van a venir a atacar y si se para la fogata del Ren nos van a venir a... No subió eso. Esto no lo subió. Ni modo, echarle todo. Petróleo, ahorita vuelvo a querer petróleo. Te quiero decirme tanta chatarra si no tenemos uno. Ok. Voy a talar madera, No, tengo hambre. Ni modo. Uy. ¿Dónde están? No te lo mandas, Ren, así que ni se te ocurra imaginarte la muerte. ¡Ah! No me dices que te está persiguiendo a mí, no me dices que te me está persiguiendo a mí. ¡Me persigue medio server! ¡Policía! ¡Desinstala! ¡Pium! Renny. ¡Ah! ¡Renny, mata a ese! ¡Ay, Dios mío, por fin! Ok. Desinstala. Dispárale a Renny para que vea. Ay, Dios mío, Dios mío, Dios mío, Dios mío. Me están persiguiendo, me van a matar. ¡No, que no me peguen! Ok, acá está la rápido madera. Rápido. He ganado 2 diamantitos. Diamantitos. Ten, te la dejo. Voy a construir. ¿Cómo que dónde dejé el hacha? Ah, es que. ¡Ah! No la puedo soltar, sí es cierto. Lo que yo tengo no se puede soltar. No digas todo. Ay, se me está bugueando, se me está bugueando, se me está bugueando. Ahí está. Bueno, yo voy a hacer así. Ahí está. Entonces ahora tú talas madera. No, René, si tú vas... Esperar hasta que me quites. Sí.
Si tú vas a explorar, te vas a requete morir. Te van a rematar, te van a matar. René, ni consigue madera. Es muy difícil esto. ¿Cómo que murió Reni? ¡Vamos, un kit médico! ¡Vamos! Ok. Si esos dos osos estaban protegiendo esas cosas que hay, debí haber algo muy especial ahí. ¿Un cofre rojo será? ¡Ay, Dios mío! Me apareció en la cara. ¿Cómo es el ciervo? Me apareció en la cara. Adivina que Reni, te moriste. Y justo me salió un botiquín. Por hambre, ¿qué vamos a hacer? Si estabas en la fogata, ¿por qué vamos a hacer? Ni modo que el reino atravesó el... Bueno, voy a construir el biocombustible. Es que necesitamos carne. Bueno, falta... ¿Ya sacó algo el petróleo? Sí hace, no es que hay que salir. ¿Todavía no saca? ¿Cuánto se saca? 2 días, yo digo. Ni la vas ¿Cómo a... sigue la base de los cultistas? Es que depende de tener suerte. Es que tienes que tener suerte en este juego. Es que, imagínate, en toda la santa partida no me salió ni un barril de combustible. Me salía aquí uno. Si te sale uno ahí, si te sale un hecho fuerte. Ay, se me hecho como que sale un hecho fuerte. Ya llevo 20. Voy a conseguir un cofre. No, consigue madera. Uy, es que... No. Reni, consigue madera y tomo madera. Para eso ocupo la hacha fuerte. Ay, Reni. Pero me llevaré un guiso porque no tengo nada de hambre. No siempre, toda la vida. ¿Cómo se siempre? Yo soy la muere de hambre. Literalmente siempre tienes hambre. ¿Quién sabe qué trae? ¡Santa mamá! Dios mío, casi me muero ahí. Me caí en una trampa y había 5 alfas. Lo bueno que me salió un botiquín. Ay, Dios mío, casi. Dios mío, voy a morir. Voy a morir. Esto no va a ser el fin del hombre araña. ¡Es el fin del hombre araña! ¡Es el fin del hombre araña! ¡Ah! ¡Ay, Dios mío! No, Dios mío, no sé cómo sobreviví a eso. No sé cómo sobreviví a eso. No, tú ya estás listo para todo. No está para la negra ya. A la bestia, lo bueno que tengo un rifle. No, Ren. Me pega. ¿Qué me pasa? Me pega. ¿Qué me está pasando? Reni, no los mates. Ay, Dios mío. ¿No Re- miras que el ciervo tiene hambre? No sé, todo está reseteado. ¿Y qué haces allá? ¿Qué es esto, San Pedro? Ven para acá. Es que quería ¿Qué dicen? ¿Qué haces? ¡Reni! ¿Qué haces hasta allá? No, Dios. Rezo, Dios. ¿Dónde estás? ¿Pero por qué te mueves ahora? ¿Por qué me agarra como Final Fantasy?
Ay. Y gasté el botiquín en mí porque me iba a morir. Por los próximos. ¿Y aquí qué te mató? El reno. ¿Por qué no ves ese coche? Por favor, que me salga un botiquín, por favor. Es que ya no venía a atacar, ni. Y la dificultad es por 2, y si no te tengo. Ay, Dios mío. Aquí. Espero que me salga algo chido, por favor. Ok. Esto me sirve. Un cofre. Un saco gigante, no manches. Bueno. Nada más tengo una alternativa, craftearlo. Cuesta 2 pilas de alfa y después perdón, 2 pilas de lobo. Es que eso va a tardar mucho en encontrar los 3. Ok, yo solo rezo que no me muera. Mira, yo siento barrio de pintura. Repetimos la misma historia. Ok, es que el problema más es los arqueros. Y como te moriste, la dificultad es nivel 2. Ok, voy a traer nada más. ¿A dónde van? Se me sobrecargó el arma. Es que tengo que ir uno por uno porque es que está difícil la cosa. Aunque voy a intentar atacarlo de lejos. Ok. Reni, ¿cuántos quedan? Ok, entonces aquí tengo que... Me habías dicho que quedaba un arquero. Se me sobrecargó el arma, pero bueno, mato a todos los arqueros. Ya maté lo más difícil, falta lo más como ese. Ya se hizo de día. Vamos. Sí, ya sé que quedan algunos. Ahora tienes que repetir juego. Me pegaron. Después esta hacha hace un daño. Y eso es porque no me van a atacar. Este no tiene hambre, ¿verdad? ¡Oh! Por fin. Ah, no había rana. Me faltaría, ¿cómo se llama? Ay. Nos pagamos por el juego, pero a medias. Dale, si podemos. Es que ahorita no me estaría consiguiendo chatarra, no vendaje. Creo que no sería buena idea estar buscando aquí, ¿no? Porque aquí salen más cosas rotas que vendajes de botiquines. No otra vez. Ay, Dios mío.
Bueno, Bueno chicos, lo intentaremos otra vez en otro video, chicos. Espero que les haya gustado el video, chicos. Adiós. vean todos los videos del canal. Ahí. Y suscríbanse, chicos.